Ütü gününden gündü бар жоммут. Эгини бука барагытын эмие да карак уулах, эмие да өрөгөйдөх өрүлэх улуу кыйы күнүнен итиитик истеңник агардылыйбит. Киһи олого төһө каар самыыр көрсүбүтүнен болбакка, олокко туох суулу иихи хаалларбытынан, бар жоңго ханнык ütүөнү орбутунан кэмейдинер. Ütүө киһи айбыта, туппута, үелер усталаргар салгана бара турар жылгалаах. Маннык киһини күн жылы сырдыга өлбөөтүтер кыыга суох. Кыйыны белехтээбит хорсун биир дойдулаактарбыт, тыыл ыарахан үлетигер кыйы туһугар күстерин, күдэхтерин биэрен туран үлелээбит. Жоллоох оҕо сааһы билбетэх ытык жоммуттуһунан элбэх киниге тахсыбыта. Бу быйылгы өрөгөйдөөх улуу кыйы 85 сылыгар төрөөбүт дойдубут үтүө мааны ыалын үетитер өссө биир киниге тагыста. Тыа сирин Семей, үлэһит дьоно, үлэ уонна тыл бетерэннере Мария Павловна, Василий Степанович Ивановтар сырдык керестеригер анаан кинилер күн сирин көрдөрбүт кыыстара үрдүк категориялаах саха тылын литературатын учуутала, саха республикатын үөрэгиритин тойкуна, Российской Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Елизавета Васильевна Кузьмина ужуор утумун утахтара диэн кинигени таһааттарда. Былыр онну кете, былыр манны кете. Сагаланна кепсээн, саас сааһынын тахсан, олорон ааспыт олохторун, төрөөн ааспыт дьоннорун, субу барды ахтыһан, эдер сааһы эргитен, иле баачча санаһан, олороллор ием агам, ити чэйдэ гостолга, истиң иһирех эйгеҕэ, үгүс сыллар хардарын, ахтылган күүһүнен уулларан. Төрөппүттерге аналлаах киниге хаһан бағарар дирең исхоһонно, истиң иеилээх болар. Манна санааҕа саспыт, сүрэххэ сөҥмүт таптал, сүгүрүйүү, киэн туттуу, барга макталтыллара өлбөт сүппет үелеммиттер. Мария Павловна оҕо сааһа харыялаах сиригер уотугар ааспыта. Кыра саастаагар иете күн сириттен барбыта. Онтон 9 саастаагар агата эдер сааһыгар көөгейер күнүгер сылдьан орто дойду улоҕуттан туараабыта. Сери суостаах суодаллаах сылдарыгар Мария түгүрүк тулаайакка албыта. Олох кыһалгатын этинен хааннан өйүнен сүрэҕинен билен улааппыт буолан харыялаагын дьонугар курук чугас үтүө сыһыаннаага. Харыялаах серигер кыйы 15 сылыгар өйдөбүннүк турарыгар серииге кыттыбыт дьоннор ааттарын чолкайдааһынга Мария Павловна сүнкен үлени ыыппыта. Сери саҕанаага кеми эндеппекке өйдүүрэ. Ол өйдөбүлүгер олоҕуран кыйы 6 сылыгар анаан өй сүрэх өйдөбүннүге диэн ахты кинигени соруйбута. Василий Степанович төһө да аҕа дойду улуу сериитин ыар сылларын, кыһарҕанын, кырыымчык олоҕун көрүстер, толору дьиэ керген, ие аҕа тапталын, элбэх бииргэ төрөөбүттэр алтыһыыларын билбитэ. Баһылай оҕо сааһа эггээн сиригэр ааспыта. Кемчи соҕус саҥалаах, киһи быһыытынан олус амарах сүрэхтээх, сымнаҕас майгалаах киһи үтүэтэтэ. Баһылай Ыстапаанабыс элгейи сопхуз күндэйтэҕи отделениятыгар уһун сылларга сүөһү уонна хонуу бригадиринен. Ол кэннэ заправщигынан үлэлээбитэ. Күндэйэ нэһилиэгэр солбуллубат миском салайаачтэ этэ. Киниге Жакускай куоракка сайдан киниге кыһатыгар 35 экземплярынан тахсыбыт. Мария Павловна, Василий Степанович Ивановтар олохторун суолун кереһилиир ахтыылар, төрөөбүт дойдуларын туһунан суруйуулар, уанна хаартыскалар түмүллэн киирбиттер. Кенчээри ыччаттарыгар аймах биле дьонноругар аагааччы киэҥ араҥытыгар ананар. Киниге бэйэтэ 5 түһүмэхтэн турар.
Бастыкы түһүмэкка Елизавета Васильевна төрөппүттерин туһунан иһирэх тылынан ахтыыта кохонноро киирбиттер. Иккис түһүмэкка Мария Баһалай төрөөбүт үөскээбит тойдуларын туһунан кепсел киирбит. Үһүс түһүмэкка кинилер көрдүлерин уустарын туһунан сихилии соруллубут. Төртүс түһүмэкка Мария Павловна Василий Степанович ахтыылара түмүллүбүттер. Бэһис түһүмэкка Аймах биле уруу хаан ыкса чугас дьоннорун ахтыылара киирбиттер. Бу курдук күн сиргер күндүтүк саныр төрөппүттерин туһунан киниге дьонун ужуурдарын утахтара, кенчээри ыччаттара, кинилер тустарынан билдиннер, көрдүннер диэн сүрүн соруктаах, уанна төрөөбүт үлэлээн олорон ааспыт нэхилиектеригер өйдөбүл буоллун диэн сыылаах соруллубут. Киниге ааптара Елизавета Васильевна түмүк тылыгар дьонун кытары алтыхан ааспыт дьоннору сергелере, уруулара аймактара ис сүрэхтен истин өйдөбүлүнен ахтыы биэрбиттеригер жээ керген аатыттан мактал тылларын тиэрдер. Бүгүннен күндүгүн дебитин деген октора бу бүгүн биехеметтен бу эсебир ана кинеге көрүктөнө бу тыйын бестилана бу күндө дысырын тахамай эмей бехет жона үдө тыл бетеренлere Мария Павловна Василий Степанович Ионовтар Аллахтырын болун, олар бұларын, үрдәтер, ақтылар, ұруйлар, қақсықалар келділер. Оты бұл кенегені кинлер оғылары Елизавета Васильевна Кузьмина таңан тағарды. Бұл кенеге таққауытына бұл декергенге тиістік ағарды біттердебіт. Оның түні хелеге лұқтақтырғар әме bu hangi kiniga hürükmemetine yağıttı bütün yerdir bütün kömürler. Sorulubut, sorullubat. Olorun aspıt oluq mercehellibet. Onu istoriya kerehelir. Anıgı jalxanlaq buturudaq üyeğe süreğinin bığırının berinen turan ör ülelebit Уанна Джон Серге өйгер санатыгар халар курдук үчүгейи үелеги оңорбут кихи аата сола умноллуу соқтах үети ехтэх. Үтө Джон бу Серге олорорун тухары туғары керени үелеги оңоро айы сылжаллар. Кинелер сердеги олохторо кимеха барытыгар хулобур болар. Инники көлүөнө тугу сетиспетин, эбетер сетиспетегин Саңа көлүөнө үчүгейтик билехтэх. Отчого эре инники сайды темпете улам түркетен, кыгыран ихехтэх. Онон эдер көлүөнөни патриотической итиге солталах киниге тақсыбыта барыбытыгар улахан үйрүү болар.